Oke, WhatsApp YouTube. Kembali lagi bersama saya Yoni MRX, di mana saya akan bikin video prank. Di video prank kali ini saya akan batuk sekuat-kuatnya sampai orang kaget. Gimana rahasia orang-orang yang saya prank itu? Oke, kita langsung aja ke videonya. Check it out. Wah. Terus namanya udah kelewatan. sakit kali lah tenggorokannya ini. Jangan doang. Hah? Sak napas tadinya. Udah, kasih ya. Oh, bang, toilet mana? Toilet dari sini, pinggir sini. Lurus aja ke kiri. pergi sini dulu saja. Oh, iya. Kasih ya. Teman-teman, itulah video aku kali ini. Ya, itulah video prank aku. Semoga kalian suka dengan video ini. Kalau kalian suka dengan video ini, silakan like, comment, and subscribe. Ya, karena subscribe kalian lah yang terus membuat aku terus berkarya. Oke, jumpa lagi di video berikutnya. Check it out.